Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 17 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. European Unionor modot Myanmar, Bangladec. Bangladecót BNP toiyari, Tarek foóñsibor elan. UNHCR Bangladecór boiçók Rohingyar mamala hól goríbo. Bormar ziyólor bútore siyasi manúic moutor dabar luksan. Pakistan Borunáikor modot Bormar búrot toiyari. Israelor uore ekcon loibar ICC r inkar. Bormar NUG r ambassador kamiyabi UN or bút. WFP r ferecan Bormar decóttor hána finar luksanor mukabela. Bormar military elan, Daw Aung San Suu Kyi gom asé banoti. Rohingyar maa bafor aros, nizor fuaindóre ziyólottún eri dibo. Aijjar hóboror húlasa. European Unionor President Mrs Leyenor hókumotor torfóttu de European Parliamentor dái miliyona Myanmar edde Bangladecór bútore duk fadde Rohingya edde Bormar decóitta ókkololla buli European Unionor dái miliyona héndilla euro 29 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibo buli EU r Parliamentor torfóttun fáisala goijjé dé híyanor fúañti 15 miliyon euro Bormar bútore duk fadde Rohingya edde Rakhine edde oinno zat ókkolor uore modot goríballa buli EU r torfóttun zaibo buli hoi elan goijjé dé híyanor fúañti 14 miliyon Bangladec Cox's Bazar kemot edde Bangladecór elakar manúic ókkol duk fadde ítarar uore yó modot gorí zaibolla buli EU r torfóttun toiyarit loibo dé híyanor fúañti hána fina edde zorurot lagedde sisin fottí zonor hañsé foóñsi faribólla buli kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé EU r riport. Bangladecór hókumotor BNP r furan Prime Minister Begom Khaleda Ziar fua Mister Tarek Rahman 18 bosór foijjonto British UK r modde musafiri zindigi haçai nizor decólla báiffille héndilla uggúa zimmadar aiyédde Disembaror 25 tarikor modde Bangladecót foóñsibo buli yó BNP r Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti Mister Tarek Bangladecót aibó dé íbar modde Gulshan hoó dé zaga híbar góror modde tákibo ar híba Bangladecór Hazrat Shah Jalal International Airport or modde foribó dé hálotor modde íbare beca beci BNP edde fura Bangladecór manúicor torfóttun híbare mubarak edde welcome goríbo dé híyanor fúañti Mister Tarek Rahman Bangladecót aibó dé íbar modde fura Bangladecór bútore amotto noiya democracy edde noiya decór uore torki gorí zaibolla buli héndilla beca beci system ókkol banai raikké dé hé mutabek ham goríbo ar Gulshan hoó dé zagar modde tákibo dé íbar modde rasta gáñçot beca beci CCTV camera ókkol lagai zaibo dé híyanor fúañti ehónor thaimor modde beggín miliyone Bangladecóre wafes torki goríbolla dé cánti boni aibólla buli Mister Tarek Rahman mumikka kucíc gorí zaibo. BNP mumikka búre ziti fare dé óile Mister Tarek Bangladecór raza Prime Minister bonibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé BNP riport. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor National Security Advisor Doctor Rahman edde Bangladecót asé dé UNHCR or zimmadar íbar loiyóna mocuwara goijjé dé íbat Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé ítaralla modot goríbolla dé indar UNHCR daittor hottún duk fadde maincór janoré basaibólla buli mumikka ettefakor sáte mili ham goríbolla buli UNHCR or zimmadar Mister Philip Gain edde Mister Ibu de Bangladecór zimmadar Doctor Rahman loiyóna mocuwara goijjé dé híyanor fúañti héndilla Sudan, Ukraine, Myanmar de Bangladecót asé dé Rohingya refugee lla yó beca beci héndilla endilla zulumor hálotor moiddé fadde, e maincóre basai loiyóre mumkin tarálla buli ekkán bála solution or uore ham gorí zaibolla buli UNHCR or torfóttun razir obbodor sáte elan goijjé dé yíanor fúañti. Ehónor thaimor moiddé duk fadde héndilla manúic ókkolore zoldi basai loibolla de Rohingyar uore diyan dibolla buli Bangladecor hókumote UNHCR loi razir obbodor sáte mocuwara goijjé buli yó Doktor Rahmane elan goijjé. Yián óiye dé UNHCR report. Myanmar toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun power coup gorí héndilla decór siyasi de democracy lla abas tullí de decótta manúic ókkol bon gorí raikké dé héndilla ziyólor siyasi hodi de siyasi manúic ókkol ehónor thaimor moiddé fumeng dabai ocúd lagatar no fonor zoriya héndilla decót hañsé foijjonto ziyólor siyasi manúic mara giyé buli yó Myanmar Prison Witness, MPW torfóttun aziya perecanir sáte elan goijjé dé yíanor fúañti. Héndilla international daittor torfóttun zedún dabai ocúd foóñsa forer hédun no foóñsar, ar foóñsaile yó héndilla ziyólor bútore asé dé manúic ókkole no far. Héndilla beca beci insaniyotor dait de NGO ókkole ziyólor bútore bon gorí raikké dé manúic ókkolore eri dibolla aros goríle yó military aij foijjonto bon gorí raikké. Héndilla ziyólor bútore din bodin dabai ocúd omil ónor zoriya beci manúic ókkol heart ore de héndilla samor biyaramot bout kisimor héndilla diabetes biyaram ókkol loi manúic ókkol din bodin mori zargói ar beci biyaram loi duk far buli yó Myanmar Prison Witness or torfóttun fura duniyar hañsé húciyari diyé, military ziyólor moiddé beci zulum gorer buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar rajdháni Naypyidaw moiddé Pakistan Prime Minister Sharif or hókumotor ambassador Mister Karim e de héndilla Brunei or Badcá Sultan or hókumotor ambassador Muhammad Sharif e de héndilla Min Aung Hlaing loi yó Naypyidaw moiddé boitókor sáte mocuwara goijjé dé ei bab moiddé. Mumkin héndilla Brunei de Pakistan or torfóttun Bormar military re modot goríbo ar Bormar bútore decór radar president December vote gorí zaibo hoiyé dé híyanor uore Pakistan Prime Minister Sharif or hókumotor daiyuk Bormar moiddé vote or hálotore saibolla buli foóñsaibor asé buli yó héndilla military council e elan goijjé dé yíanor fúañti. Pakistan de Brunei or torfóttun military loi héndilla totaluk baráibolla de noiya Pakistan or ambassador kúliyana Brunei loi mumkin ham horos goríbo, decór siyasi mamelar uore yó modot goríbo ar Pakistan e Bormar military ókkol loi yó beci talukot rakí ham gorí zaibo buli hoi elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar Pakistan Brunei report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israelor hókumotor furan Defense Minister Gallant or torfóttun 2023 October 7 tarikor moiddé Palestine Gaza moiddé insani no gorí de héndilla torike berahami sáte de genocide loi hamla gorí lak foijjonto manúic, házar foijjonto manúic mari félaiye, beca beci gór duar ókkol luksan gorí félaiye dé. Héndilla Israelor hókumotor Defense Minister de Prime Minister re ICC, International Criminal Court or torfóttun dóri zai action loibolla buli arrest warrant zari goijjé dé mamela yíanore. Héndilla Israelor hókumotor torfóttun apil gorí mamela yíanore inkar goríbolla de mamela yíanore hóñc goríbolla lamai félaibolla kucíc gorí apil goijjé dé yíanore aziya ICC, International Criminal Court or torfóttun yíanore inkar gorí na mumkin Israelor uore lagatar moiddé action loi sáza di fare dé torika loi na kucíc gorí zaibo buli yó ICC torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti. Amerikar President Donald Trump de Israel hókumot miliyana Israelor uore action loibolla toiyari loi dé yíanor uore ICC r uore sanction de pabondi mari aile yó mamela yíanor fissá no zaine ICC torfóttun Israelore sai action loibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé ICC report. Myanmar military hélaf hátiyar dóri mumkin democracy boni aibolla kucíc goijjé dé zibá NUG, National Unity Government hoó dé ibá duniyar muntu abbar noiya torika loi niya cótte kamiyabi hásil gorí faijjé zibá UNGA r ambassador Mister Kyaw Moe Tun ore UN or torfóttun Bormar NUG r ambassador hísabe mumkin lagatar moiddé rakí zaibo buli yó UNGA r assembly boitókor moiddé aziya kanuni elan goijjé dé yíanor fúañti. Héndilla honó bure forok no gorí na UNGA r ambassador Kyaw Mutengore Bormar UN or ambassador hísafe raká giyé military torfóttun dibálla kucíc goijjé de yíanore military re inkar goijjé. Hér bútore bút diyé de ar modot gorí aiccé de ziyán nouwan decór bútottun China, Russia, America de héndilla Malaysia torfóttu yó Bormar NUG r ambassador re sáñt diyé de yían ekkán Bormar decóttalla ekkán dhoóñr kamiyabi ar muúmikká military hoó de ibá duniyar muúntu UN or modde aij foijjonto zaga no fa muúmikká military nize bade gar gurai gorí hókumot goríbolla thík ailé yó UN or modde tokka foóñsi no fare de yían ekkán Bormar decóttar kamiyabi buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Bormar bútore ehónor thaimor modde muckilor hálot soledde íbar modde becá beci biyaramot de héndilla bout kisímor perecani loi duk fadde ér bútore 12 million or uore foijjonto manúic asé buli yó WFP World Food Program or director Mister John Ford or torfóttun aziya perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla 4 lakor uore foijjonto zin gura maa bacca ókkol zin feçor modde bacca hámilor hálotor modde asé de héndilla maa boin otte gura fuain ókkol beci hána loi héndilla dabai ocúd loi duk fadde yíanor fúañti na. Becá beci zan zagói de héndilla biyaram loi yó mukabela gorí aforé buli yó WFP r torfóttun húciyari diyé de yíanor fúañti na. Bormar bútore soledde hálotor uore fura duniyar torfóttun nozor diyóne diyan dibálla de decóitta ókkolore zoldi basa loibálla de Bormar bútore military ye soledde kún hárabi zulumore bon goríbálla de héndilla WFP r torfóttun Borma Arakan State loi de cúru gorí fottí zagar modde insaniyotor modotor zoruri ar biyaram loi duk fadde manúcor uore diyan dibálla yó aros goijjé. Yían óiye de WFP report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military council e power kop gorí héndilla bekanuni bon gorí raikké de hálot loi na Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun nizor maa mori giyé goi buli hoi héndilla perecanir sáñte elan goijjé de mamela loi na military council or hotá hoiya zimmadar Zaw Min Thaung or torfóttun kanuni statement elan gorí Daw Aung San Suu Kyi r gar aramiyotor hálot gom asé ar íba moijjé hoó de yían golot hóbor buli hoi military ye statement ekkán zari gorí ailé yó Daw Aung San Suu Kyi r fuar torfóttun perecanir sáñte yíanore elan gorí de ki hoilé Daw Aung San Suu Kyi loi aziya 2 bosór foijjonto héndilla maa loi héndilla dehá gorí no fare, lawyer loi héndilla ukil loi héndilla honó uggwá Daw Aung San Suu Kyi loi saibálla manúic zai no fare de yíanor fúañti na. 2 bosór foijjonto uggwá manúic loi héndilla dola óito no de, Daw Aung San Suu Kyi re héndilla honó zagar modde rakíyé na saibálla héndilla ar híba gom asé de hálot héndilla uggwá video nelai no der. Ar ehónor thaimor modde Daw Aung San Suu Kyi zinda asé hoó de yían biccác gorá no zai, yían duniyar muúntu military ye héndilla misabadi gorí na hotá re cubai rakíbálla kucíc gorér de héndilla mamela buli yó Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris de duniyar insaniyotor hókor thaye elan gorér de yíanor fúañti na. Daw Aung San Suu Kyi asé de héndilla honó ekkán sobut nai buli yó hoiyé. Yían óiye de military NLD report. Arakan State ottún genocide de kotole am zulum hái passport visa no tónor zoriya decóitta hók ókkol Bormar zalem hókumote hári lonor zoriya Rohingya ókkolor nizor fuaindóre bái boinindóre zanore basaibálla héndilla atarafot decót Middle East de, ASEAN de héndilla Malaysia, Thailand, Indonesia héndilla aró beca beci Western country ókkolor modde Rohingya ókkol foóñiccé goi. Héçe bútottún passport visa document decór right citizenship no tónor zoriya Rohingya ókkol beca beci héndilla hókumote police immigration hátor modde dóra hái de ítara 4-5 bosór, 8 bosór héndilla beca beci ziyólor modde bekusur hálotor modde bon asé de. E Rohingya fuain baf báiyain ókkolore eri di zaibolla dec bidecót asé de insaniyotor hókor thaye de hókumotor hañse mozlum Rohingya ókkol Bormar genocide hái de hítarar torfóttun aros gorér de híyanor fúañti na. Middle East de héndilla Malaysiar bútore yó beca beci Rohingya ókkol zulumor de perecani hálotor modde asé, hítarar uore Allar rahámot nozor loiyóre tarare eri dibolla buli maa bafor torfóttun Arakan Times or modde report goijjé. Yían óiye de Rohingya ókkolor ziyólor perecanir report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora bekkúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.